bilmeydi hiç kim ne çekip. Beni bekçim dedim la belki. Ben esli de mertehi baral. Vay buluşma yürsen mülçenlep. En atı di barat mo çenlep. Vay buluşma yürsen mülçenlep. En atı di barat mo çenlep. Çıkartıdı o. Kaysı günü köp ağam adını yemeyle taş öteyle desem yavdanla adep yap ağırıp kaldı ya bana. Oho! Seninçe apağını me ağırtık bu yaptı mende he? Oy! Bu mantan işkimiz mi yedik o? İşkimizin geri ağırıp kalmaptı he? Bu ne olsun diye? Sayarıktım apam tanısa köyün yerim basla ağırıp kaldı olmuşta. O kızlık ya kulken sen o. Apan hata aşkıgan ikin tırlay mende. Apanın aş sebebidin bağı o. A dükkanını almıştırdığa iştimi kurak kaldık. Men dek gekemedim teki. He Dora. Au Dora ne geldin o? Dora? He. Dora öydü bağı o. Yok. Ba ba ba. Ne kara bakay ya toptu. Kara bakay. Kaynak suya çıkayım ancak. Uy. Ne ketkendi bu dur ha? Mana mana. Ha. Foto. Ha doğrunu aldım. Oy. İşki tal qodayma? Ha? İşki tal. Oy. Doğru tügep ketkendi qo, nədin tapdınla? Oy, bağı o, işkapdı. Bakken qo. Ha, bakken, bakken. Beş nüylü günü, beş nüylü günü. Ben nasıl? Azrakçı, yan azrakçı. Çıkarak sen paydı kıldı. Oy. Buldu mu? Buldu. Boğansı, tolu mu kozgaldı bu gelanın ağırıkı? Ya paydı kıldı bu doğrulu. Bolde, sen kirip tapşırıqını işle. Mağay. Üzen qaray. Ne buldu? Oy, ne buldu? Oy, ne buldu? Ne buldu? Vay, korkma, ne buldu? Ne buldu? Ne buldu? Nesim çıkmaya atıdı. Hocam. Oy, ne buldu? Ademini korkatma. Ben korkma, hata işçi oldum. Ой, шо, өткен, ішкен, дұры шо! Ой, құнды, ой, ой, яндырамыз, ә? Ой, тұ, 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 тұ! Мана, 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 мана! Яндыр, яндыр, яндыр! Ой, яндыр, яндыр! Ой, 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 янмайды қа! Ой, нен болғасы қотон! Әдемді қоқатмығда! Ой, күзенің қарық кені кет барда! Опа, не болды? Бұрын алма тұпты. Не ма? Құтан!
Ой, нем болдың? Әдемді қоқатын дейме. Неміш бұл? Тон. Ой, ой. Сөт? Сөт? Бұл амда? Бұл да. Сәл бешін өппі. Құрақ отын. Азырақ құпы, азырақ құпы. Үйлігіне азырақ. Апа, қолдар ақ апа. Сен апамға мұштарын іштің ма? Ішкіздің ма? Ә, өткенде шо мұштарын ішкен? Ой, бұ әмес бұ. Қып оқшаш қо? Қып оқшаш деп оқшымайды бұ ішкіз ішкі дара. Оны ұстығы бұның уақыт өтеп кетіпті. Уақыт өтеп кетіпті? Апам, дұрдың зәрінің қатты да? Құдара қапа. Яқшы ма? Доқтыр қаны қапырам дұқия. Доқтыр қамырам ма қапа? Яқ бала, дүгінде бағмайды. Әрдігінде яқшы қалайма. Әмелі болмыз. Бүгінде яқшырақ арамағын. Әрдігінде қарап бағайламыз, ә? Қоқтып жынымын алды ем қолды. Бұла, сен керіп тапшырқың ішілі. Мен бірден қарап тұрай. Азыр шығады, яқшы. Қадыр жын бол маңа. Әй, болды-болды бұл сафада тазы. Яқшы арамаламайды кенсе жүрі. А, өй, кәрватыр. Кәрі кіріп кетті. Бұлай, сафады армаған дейтін болмайды дейін. Үке болды. Жүрі. Мәңі. Әлмүші. Шо, болды. Қарақ отын. Байдың бірма китап қарса, мүш пақуағы, мүш ел көйдірдіған құсысеті бәкен қара. Сенің мүші келіңі доғырының пайды қымығына қарап, елдің ағыр отамды кейдейме. Шуңы, мен шықып бір, пақыдың бірні түтіп келейді ма? Ой, жан, пақым доғыр мүке? Ой, пақы деген бағы, өзіне шықыл кеселігі пайды қылды деп есіпті. Ой, қанда қысаңла, өзіңіне біліп қымам сіла. Болды, болды. Қашта бе қып бақайлы, бе пайды қып қасы әжепімесе, мақыл-мақылсе арам әпті ғын. Мен шықып керейімсе, мақылы. Ой, кітап мен қойып қой. Бұлал! Бұлал! Апаңа обдан қаржы ма? Мен шықып кеттім әмсе. Қош! Мөкендеп атайды аңлығам білген Иқтымам банатны әммейлән көрген Әтүдің кәткіке бай бұлың
ئەپكە قارىداپ چىرايى ئۆنگەن ئەرزاننىڭ كەينىدىن چاققايى كۆرگەن باران ھەي بارات تاشتىن چىڭ بارات كىم بەك بەرمەس چاشقانغا بارات بىخىل بارات Баратның еші аз қалды жағында қылмаған іші әтідің кәткіче бай бұлыш қиялыда қатуду бөшінің іші ғам теші баратның сүріні білмейді кіші ихтымал өзіге Өзәңге қарат, алдам кімі ол яқ-яқ Қандақ адам ой сен Достыры ек, оны бақ-бақ Бай боп, біз өлкесен Үй, баратқа Ақса дұрып, жаратма Ерші күтікі болында сана бақ Сән әтті апанға қарап бақ Кімден неме қазасында бай болуду Бекті алда залы бақ, сай болуду Сән есіл бұны бай кеттіл қарап тұр барады Сен ұмамды ға, еш құттымның кесілігі бе, дұрып қаласы әмекі деп, саңамын жапасы еп қойдым. Чым түрпәгіне, бі дауа ұп қасаңа жапымез. Жым тұа, жым тұа.